ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, Ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. Pea ʻoku ou ʻilo mo ia ʻoku ko e lī, pea te ne tuʻu mai ki he funga ʻo e kimui, pea hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko e ʻi ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻaloha, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au, pea ko hoku mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ki māmani, mo ha meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foki, pea ko Sihova kuo ne tō atu, ʻe mālō ai pē huafa ʻo Sihova. 400 ʻa e himi, ʻo meʻa ke tau kamata hiva mo e lotu ʻi he pongipongi ni. Fai fufuunaki pē pule ʻa e ʻOtua, fuʻu misitelia talu mei muʻa ʻi muʻa. Kuo ne kofu ʻaki ia ha ʻaho poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. Kāinga ʻi he laumālie ʻo e kau mata, kuo futu ʻenau tangi ʻi lalo ʻōlita. ʻEiki, ʻe Saione naʻe ʻafē ʻa homau totoni, ke tuku pē taʻefakamaau ʻa homau nau fakapoongi. Malu ʻaki mai ʻa e ʻao ʻo e tuʻatamaki, kuo pau ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. ʻA kovi nai ʻa e talamuka, mahi ʻa e lau mo kona, ʻoua ke fisi pē mo fua, kae fakaʻofoʻofa. fuʻu lelei, ʻoku hā fakakonga pē koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa mui. Kātaki ʻo meʻa hifo ke tau lotu. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, ke fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. Talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻaneafi ʻa e moʻui, hā pē mo mole ʻa e toʻutangata. ʻEmau tolonga ʻoku taimi siʻi, hangē pē ha louʻakau ʻemau ngangana. Finangalo ʻa e ʻAfiona, hoko mai ʻa e tamaioʻeiki ko eni ʻi loto fale ʻo e fāmili, taʻu ʻe 30 tupu. Fai pē ʻe he ʻAfiona e tauhi. Tala mai he tau ʻaʻalo e ngaahi ʻalu hake, ʻe tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻe haʻu mei fē hoku tokoni? Hoku tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. Moʻoni e tau ʻaʻalo, vakai ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻe ʻikai tule pe tokoto ke mohe. Ko Sihova ko e tauhi ʻoʻou, ko Sihova ʻe mei ho toʻomataʻu ʻo fakamalumalu. Ko e koloa ʻa e ʻAfiona naʻa ke tuku mai, pea naʻe toe fai pē ʻe he ʻAfiona hono tauhi. ʻAfiona pē naʻe fai hono lehilehi. Ko e tamasiʻi ko Vaimoʻunga Sia. Ko e mataʻikoloa ia. Neongo naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa pē naʻe fekuki pea mo Vaimoʻunga, ka naʻe ʻikai tuēnoa ʻene fononga. Tala mai pē ia, ko Sihova pē tauhi ʻoʻou, ko Sihova mei ho toʻomataʻu ʻo fakamalumalu. Tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi fulipē, te ne tauhi ho laumālie. Mau fakafetaʻi atu pē ʻOtua. Finangalo lelei ʻa e ʻAfiona ke ʻomai ha Vaimoʻunga, pea ʻomai mo e lēsoni, ʻomai mo e fakahinohino mo e akonaki. He ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻikai tuku ia ke tuēnoa. Tala mai ʻoku ʻikai tule pe mohe. ʻOku ʻā pē fofonga ʻo fai e tauhi. Tatau ai pē ia pe ko e hā e tūkunga e fononga. Mau fakamālō, mau fakafetaʻi. Ko e kiʻi huli ko eni naʻe fakalanga ʻe Vaimoʻunga ʻi loto fale ʻo e faifekau, kae ʻumaʻā hono hoa. Naʻe fai ʻosikiavelenga pē ʻa e tauhi mo hono lehilehiʻi, ko e kiʻi laumālie, ko e kiʻi mataʻikoloa, ko e kiʻi konga koula ʻa e ʻAfiona ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Pea ʻoku ʻomai hono akonaki kiate kimautolu ʻa e tatau ai pē ia ki he ʻAfiona, pe ʻoku moʻui lelei, pe ʻoku mahamahaki, tapu mo hoʻo ʻAfio. ʻOku kei ala mai pē toʻukupu māfimafi ʻa e ʻAfiona. Fai hono tauhi, fai hono leʻohi ʻa hono fafanga mo hono fakahino. Naʻe takitaki mālie ki he toafa ʻo Laumokonga. Fai ai hono fakahino pea mei he vai ola ʻo e moʻui. Ko e ʻaho ni kuo ikuna e Vaimoʻunga Siale. Kuo ne lavaʻi e fakapuepue, kuo ne ikuna e taulele. Naʻa ne tauhi pē ʻene tui totonu ki he ʻAfiona. Pea kuo fakafoki atu e koloa ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō pē ko e ngaahi tāpuaki. Mau lotu pē ʻOtua ke tāpuaki mai e loto fale fāmili. ʻA e faifekau, kae ʻumaʻā Melissa. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Ngaahi tokoua kae ʻumaʻā e fanga tuofāfine. Ongo fāmili, mau ʻi heni pē ke fakaʻilongaʻi e mahuʻinga ʻo e moʻui ko eni. Pea mau kātoanga fiefia pē ko e kātoanga pea mo e ʻAfiona. Neongo ʻoku ʻikai faingofua ko e māvae pea mo e ʻofaʻanga. Mau lotu pē ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻo e fakalotofoʻou. Ko e fakalotofoʻou ʻo e kolosi, ko e fakamaʻu ki hoʻo mamahi, hoʻo mate ongosia. Mau lolotonga fononga e faʻahitaʻu ko eni ʻo e Lēniti, ko ʻemau fakalaulauloto pē ki he ʻofa tō matakakano ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku lave monū ai ʻa e vahefonua pea mo e siasi. Fakamolemole ʻa e laʻā ʻa e ʻAfiona. Fai e fakanonga, pea fai e fakafiemālie. Pangi mai e ngaahi koloa, ʻa e kelesi faifio ʻa e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. Tuku ke ulo mai ʻo Sikaina, teketeke atu e kaupoʻuli, lolololo e hou pea mo e matangi. Tuku pē ke kei fanāfotu e ʻAfiona, fakataulama ʻemau fononga pilikimi. Mau lotu koeʻuhi ko e koloa ʻo e ʻaho ni, tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua. Hai mo ha kelesi. Koloa folofola ke fai ʻaki e fakamāvae ko eni. Hoko pē ia ko e vai fakanonga. Pea tuku pē ke kei langimaʻa e hala fononga. Ko ʻemau fononga pilikimi ʻoku fai, ko e fakatuʻamelie ki he kalauni ʻo ʻitāniti. Tau kau mo hoʻo ʻAfio, kei ʻoʻou e langilangi mo e kolōlia. Pea mau kei nofo atu pē ko e kakai ʻoku fakaongo ke fai e finangalo ʻo e ʻAfiona. Ongona ʻemau lotu pea ke ʻafio mai ko homau ʻOtua ka mau nofo atu ko ho kakai. Mau lotu kole kotoa e ngaahi tāpuaki ni, huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hā ia ʻi he 90 ʻo e ngaahi Saame, ko e Saame ʻa Mōsese. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie. Pongipongi lanu mata mo televave, efiafi tuʻusi hifo pea mae. He ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻutāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. Kuo ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70, pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi ho houhau hono mamafa, pe ko e lahi ʻo ho tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, ko Futu, ʻo lolou telia ho kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona, ʻa e ngaahi taʻu kuo mau feangainga ai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau ho lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Ua e lēsoni ngāueʻanga ʻaho ni, ua ko e ʻIpiseli ʻa Kolinitō, 15 e vahe, ʻoku ʻi ai e lea ko eni. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. Ko e meʻa ʻi he fou mai ʻe he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻe he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi. ʻO ka fai ʻene hāʻele mai, toki hoko ʻa e ngataʻanga, ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē mo e mālohi. He kuo pau pē ke ne haʻu, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe. Tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui, ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ki hono lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā ʻa e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā ʻa e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui ʻaki ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni. Pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku anga taha ʻa e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha ʻa e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu. Pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakamāmani. ʻOku taha ʻa e teunga ʻo e laʻā, pea taha ʻa e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu. ʻIo, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakamāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē ha anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē ʻa e anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki Te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻumaʻā ha hokosi ʻe ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu misiteli, ʻe ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea fotu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate, ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni ko e meʻa ki he ʻEiki ʻoku mou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi-ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he poto tapu ni. Kole pē ke u hūfanga atu pē muʻa hē ʻi he fakatapu kuo muʻaki. ʻIo, talangata ʻiate au ʻo fai ʻo mamaʻo. ʻAtā muʻa ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e pongipongi ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole fakamolemole atu Vaiomoʻunga ʻi ha kiʻi ongoongo mo ha kiʻi fakatalanoa ʻe fai ʻo hē mamaʻo. Kole fakamolemole atu. Naʻe fanauʻi ʻa Vaiomoʻunga Sānuali ʻaho 24, 1988. Pea ko ʻene mālōlō eni ʻaho 18 ʻo Maʻasi 2025. Kakato ia hono taʻu 37, pea mo e māhina ʻe ua. Ko e polopolo eni ʻo e fanga mokopuna. Naʻe fanauʻi pē ʻa Vaiomoʻunga ʻi he falemahaki Middlemore. Pea naʻa ne toe foki pē ki he feituʻu naʻe ʻomi ia ai, ke ne fai pē mei ai ʻa e tali hono ui. Ko e fika tolu, pea mo e siʻisiʻi taha ʻa Vaiomoʻunga ʻi he fānau tangata ʻe toko tolu, ʻa Faifekau ʻAtonaisa Siale pea mo Melevea Siale. Hangē ko ʻeku lave naʻe fai ʻanenai ange, naʻe fanauʻi ʻa Vaiomoʻunga ʻi he 1988, pea mahino ai pē ʻi he ʻaho naʻe fanauʻi ai ʻoku ʻi ai e palopalema fakasino ʻoku hoko kiate ia. Pea naʻe fuʻu fiemaʻu ʻaupito ke fai hono faitoʻo ʻi he vave taha. Hili pē nai ha ʻaho ʻe valu pea ofi ki ai, naʻe fakahoko leva ʻa e faitoʻo ʻo Vaiomoʻunga. Ko e ola ʻo e faitoʻo ko ē naʻe fai, naʻe ʻi ai pē meʻa naʻe tokoni, pea naʻe ʻi ai pē meʻa naʻe toe uesia ʻi he moʻui ʻa Vaiomoʻunga. Talu ai pea mo e hoko ʻa e moʻui ʻa Vaiomoʻunga ʻo konga pē, he naʻe mate fakatafaʻaki ʻa hono sino, pea ʻikai fuʻu ke lava ʻo lea. Fakatatau ki he fakamatala ʻa e kau toketā ʻo e ʻaho ko ia, ko e taha ʻi he ngaahi faitoʻo pe tafa ʻo Vaimoʻunga, ʻi he ngaahi tafa lalahi kuo fai. Pea mei he ʻaho ko ia, Sānuali ʻo e 1988, ko e taʻu ʻe 37 pea mo e ʻaho ʻe ua ʻa e feʻao ʻa Vaimoʻunga. Pea mo e moʻui ongosia. Ko e hingoa Vaiomoʻunga ko e hingoa ia ʻa e kui hono ua ʻo Vaimoʻunga, naʻa ne toki mālōlō ko ʻene 102. Ka ko e tangataʻeiki naʻa ne moʻunga ʻaki ʻa Saione. Naʻe hili pē ko ē ʻuluaki faitoʻo ʻo Vaimoʻunga ʻa ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange. Pehē ʻi he lau ʻa e kau toketā, ʻe ʻilo pē aʻu ki he taʻu ʻe 14 ʻa e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ni. Kae talu pē mei he ʻaho ko ia, pea mo e tangaki ʻe Vaimoʻunga hono mata ʻi hono loto mo ʻene tui. Tangaki ki he ngaahi moʻunga ʻi he ʻilo pau ko hono tokoni ʻoku meia Sihova tokotaha pē. Ko Vaiomoʻunga, ko ha tāpuaki fakapulipuli. Ko ha meʻi vai pea mei moʻunga. Ko ha tulu tānai mei ʻolunga. Naʻe fakafou mai ʻi ha moʻui ongosia, ke tauhi ʻe ha taha mafasia. Ko Vaimoʻunga ko e kolosi maʻa e fāmili ʻo Faifekau ʻAtonaisa Siale. Ka ko e kolosi naʻe ʻomi nonga ki ha fāmili mafasia. Ko e kolosi naʻe ʻomi tāpuaki ki ha fāmili fusimoʻomo mo masiva. Naʻe fai fūfūnaki pē ʻa e tauhi ʻofa ʻe Faifekau ʻAtonaisa Siale mo Meomea Siale ʻa Vaiomoʻunga. ʻI heʻena ʻilo pau naʻa ko hona kolosi ē. Te na fua fiemālie kehe ke na ofi ai ʻo fakahōifua ki he ʻOtua. Naʻe ʻave maʻu pē ʻa Vaimoʻunga ki he ngaahi maʻuʻanga kelesi. Pea hangē naʻe fakatupu ʻo lekina ai ʻa Vaimoʻunga ʻene manako ke fanongo ki he ngaahi hiva fakalotu. Naʻe aʻu ai ki he taimi naʻa ne manako ke tā e kīpoti. Pea naʻa ne tā maʻu pē ʻa e ngaahi himi ʻi he ke fasi fakafonua ʻi heʻene kīpoti. Ko e taha ia ha meʻa fakaofo ki heʻemau vakai, pea naʻa ne fakatupulekina ai ʻemau ʻofa ʻuʻuʻu. ʻE tamaioʻeiki ni. Naʻe hoko hono kiʻi talēniti ʻa e meʻa ke ne tohoakiʻi ai mo ʻomi nonga ki he tokotaha kotoa pē, tautautefito ki he fāmili. Ko e taha foki ʻa e kiʻi ʻulungaanga ʻo Vaiomoʻunga, ko e fakamaʻopoʻopo meʻa. Ko hono moheʻanga, ko hono nofoʻanga, ko ʻene ngaahi meʻa vaʻinga, maau pē he taimi kotoa. Taha ʻulungaanga Vaimoʻunga, ko e ʻulungaanga pau. Ko e hā pē meʻa naʻa ne fai ʻi he ʻuluaki taimi, ko ia pē ia e meʻa naʻa ne ʻulungaanga ʻaki ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ne ʻulungaanga faitotonu, pea faitatau ki he tokotaha kotoa pē. Ko e Vaiomoʻunga, ko e fakamaʻungaʻanga ia. Ko e fakamaʻumaʻulutaʻanga ia ʻo e nofo ʻa e fāmili. Manatu pē au ki he kei moʻui e tangataʻeiki, Neongo ai haʻane ʻita ʻi ha meʻa ʻo fēfē fau, ko ʻene fanongo mai pē ko Vaiʻomoʻunga, ko ʻene ʻosi ia ʻa e ʻita. Pea ka hū ʻa Vaiʻomoʻunga ʻi ha loto fale, ʻiloange kuo ne maumauʻi ha meʻa ʻi he loto fale ko ia, ko ʻene ʻosi pē ia. Pea ka ʻiloange kuo sio fakamamaʻo ʻa Vaiʻomoʻunga ki ha meʻa, pe tuhu ki ha meʻa, ke fai vave e tokotaha ko ia ke ʻomai ia maʻa Vaiʻomoʻunga, he ko hono fiefiaʻanga ia. Naʻe hangē ʻa Vaiʻomoʻunga ʻi hono faʻa feʻaveʻaki holo ʻi he ngaahi loto fale ʻo e fāmili. Hangē ʻoku monūʻia ai ha loto fale pē ʻoku ne ʻi ai. He ko e ʻi ai ʻa Vaiʻomoʻunga ko e nongaʻanga pea mo e fiefiaʻanga ʻa e meʻa pē ʻoku fisikituʻa pea mei he tamaioʻeiki ni. Pea naʻa ne faʻa fakatupu ai ʻi he loto e fāmili ʻa e loto ʻofa. Neongo naʻe mahino kia Vaiʻomoʻunga ko hono moʻuiʻanga ʻa e foʻi ʻakau pea mo e leʻo ʻo e kau toketā, ka naʻa ne kei kakapa atu pē ke ala ki he kapa ʻo e kofu ko hono fakamoʻui, ʻo ne faʻa hoko ai ko e sea ʻo e ngaahi kātoanga foaki moʻui ʻi he ngaahi potu siasi kotoa pē kuo fononga holo ai ʻene tangataʻeiki. Ka ko e meʻa fakaofo taha, ko e hā mai ʻa e moʻui ʻapasia lolotonga ʻa e ouau ʻi he ngaahi taimi ko ia. Neongo naʻe ʻikai malava ʻe Vaiʻomoʻunga ke fakakaukaua ke ne ʻilo ʻa e meʻa ʻoku tonu pea mo e meʻa ʻoku hala, ʻa e meʻa ʻoku lelei pea mo e meʻa ʻoku ʻikai sai, ka ko e meʻi vai ko ē ʻo Moʻunga, ko ia ia naʻe ʻilo ai ʻe Popo ʻa e monū ʻo e feʻao pea mo e tuʻi. Ko ia ia naʻa ne lava ai ʻo sio atu taʻepūlou, inu he vai moʻui. He ko e fauniteni ʻo e vai ola, hake ho loto ē, ʻo ne kamata ē ʻene ʻofa maʻu ki langi hono toe. Ko ʻene ʻosi ē ʻa e ivi ʻo e foʻi ʻakau pea mo e poto ʻo e tangata pea mo e toketā. Ko ʻene ʻosi pē ia pea ko ʻene holafa ia ʻa hono tēniti fakataipi. Kae mālie, he naʻe oʻi pē ʻa Vaiʻomoʻunga ke sio atu ki he ʻamui ʻa e meʻa ko ē te ne ʻilo ʻo ka tā e tapu. ʻI he ʻaho ni, kuo hiki atu ʻa Vaiʻomoʻunga ʻo nofo ʻi he tēniti naʻe ʻikai ngaohi ʻe he nima ʻo ha tangata, ka ʻi he ʻaofinima ʻo e ʻOtua Māfimafi. Toka ʻa Popo, ʻisa, toka ʻa Vaiʻomoʻunga ʻi he nonga ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tuʻa ʻofa atu. Ko hono ua e folofola himi te tau toe hiva ai, ko e 541. Folofola himi mo kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻE hoku kaungā mamahia, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni ʻo hanga ki he langi. ʻofa tangi ē, masiva ʻi he fiemālie, pea fonu ilifia. Mo fakasio atu muʻa he ʻoku kite ʻa e moʻunga, ko e mālōlō ia. Ko e moʻunga he ʻOtua naʻe tanu hake taumuʻa he Tuʻi Māfimafi, ke tuʻu ai ʻene kolohau, ʻo hū ki ai ʻene kau tau, ʻo nofo malu ai. Ko e tui te tau lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke aʻu, ʻenau kalauni kuo pau, ʻo ʻi ai ʻa e fiefia. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto Tonga. Kau mai e fale tapu ni, fale lotu ongoongo lelei. Tapu kia ʻAinu Tonga, kau mai Faueiti. ʻIa ʻUli, kau mai Mafi ʻUikelotu, ʻa Matāpulu. Tapu ki he Faifekau, Sekelitali Paʻanga Mālōlō ʻa e Siasi. Kau mai Faifekau Mālōlō, kau faifekau. Tapu ki he pekia, meʻa fakaʻeiki, toka ʻi hotau lotolotonga, mo e fakatahatahaʻi kitautolu. Vaiomoʻunga Siale. Tapu ki he fahu, kau mai ʻulumotuʻa. Tapu ki he faifekau, ka ko e tamai, ʻAtunaisa Siale. ʻI he faʻē, Melevea Siale. Kau mai Fakataukete. Kau mai ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili. Kāinga ʻofa kotoa pē, ngaahi maheni, ngaahi kaumeʻa. Tapu ki he setuata lahi, kau mai kau setuata. Siasi ʻo Mavava, fiefia ki he ʻEiki. Taulanga fakaʻosi. Fai fakataumuʻa. ʻAi foha ko eni. Kau mai ʻo mātuʻa. Tapu foki ki he kāinga ʻofa kotoa pē, ngaahi maheni, ngaahi kaumeʻa, pea mo e siasi, ko fonua. Kae ʻatā ke puke ʻa e faingamālie ko eni ke fai ʻa e tatau tuku ʻi he loto fale ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e fakafofonga ʻo e konifelenisi. ʻE Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, ʻomi ʻa e ʻofa ki he kaungāmamahi ʻi he loto fale ʻo e faifekau mo e fāmili, koeʻuhi ko e tali ui kuo fai ki hotau foha ko eni. Fakafofongaʻi atu foki pea mo e ʻofa ʻa e Sekelitali ʻo e Vahefonua, kae ʻumaʻā e kau faifekau pea mo e vahefonua, ʻa e ʻofa mo e fie kaungāmamahi pea mo e faifekau kae ʻumaʻā e fāmili, koeʻuhi ko e māvae kuo hoko. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ia pē naʻa ne foaki, ko ia pē kuo ne finangalo ke tau māvae mo ia ʻi he ʻaho ni. Ko e talanoa mālie ʻo Vaiomoʻunga, Siale, kuo fakakakato ia ʻi hono kiokālafi mo e anga ʻo ʻene moʻui. Kae tuku pē muʻa ke u fai pē ʻa e fiefia ke fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻAho ne fakahoko mai ai ʻe he faifekau kuo taliui ʻa e foha ni, mo ʻene kole mai ke fai ʻa e fatongia ko eni, ke u ʻeke ki ai, ko e hā nai ha meʻa te u tokanga ki ai? Ko e hā ʻene potufolofola maheni? Ko e hā ha talanoa ʻe fai fekauʻaki mo e tamaioʻeiki ni? Ko e tali naʻe fai ʻe he faifekau, meʻa sēlesi pē kia Fakahā. Ko e moʻui ʻa e talavou ko eni, meʻa sēlesi pē kia Fakahā. Ko e talanoa ʻi he ʻofa ʻo Palōfitenisi ʻa e ʻOtua. Ko ena ʻoku fakakaukau pē koeʻuhi ko hono hingoa foki ko e Vaiomoʻunga. Ka ko e kiʻi Saame pē ʻoku ou manako ki ai, Saame 121, ke fai mei ai ʻa e poupou, pea mo e tokoni fakamāʻopoʻopo ʻo e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Taha eni e ngaahi Saame ʻo e ʻalu hake ʻo e fononga ʻa e kau pilikimi ke aʻu ki he tumutumu ko ia ʻo Selusalema, ki he temipale. Te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga. ʻE haʻu mei fē hoku tokoni? Ko e kiʻi fehuʻi naʻe fai ʻe Vaiomoʻunga talu hono fanauʻi. Fakafofongaʻi ʻe Vaimoʻunga ʻa e laui miliona ʻi māmani, nau tofanga ʻi he faingataʻa tatau. ʻOku ou tui ko e taha kotoa pē ʻoku tau ʻilo lelei, tau laveʻi pē ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e tukufakaholo ʻa e faingataʻa pehē ni ʻi he loto fale ʻo e ngaahi fāmili. ʻOku ou tui ko e meimei ko e fāmili kotoa pē ia ʻoku ʻi ai pē faingataʻa pehē ʻoku hoko ʻi hotau ngaahi loto fale. ʻA ʻetau fetaulaki. fakaʻatamai, pea kau ai pē mo e mahaki fakaeloto fakalaumālie. ʻOku tau moʻua tatau pē ʻi he ngaahi faingataʻa. Ka ko e sio ko ia ʻa e fatu Saame ko eni, te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, haʻu mei fē ʻa hoku tokoni? Ko e fehuʻi ia ʻoku fai maʻu pē ʻe kinautolu faingataʻa. ʻE haʻu mei fē hoku tokoni? Ko hai ʻe tokoni mai? Ko hai te ne tauhi au lolotonga e faingataʻa ko eni? Ka ʻoku ou fakamālō, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai toe noa ʻa kinautolu naʻa nau moʻua ʻi he ngaahi faingataʻa ko eni. Naʻe pehē pē ʻa e fakalaulauloto ʻa e tamaioʻeiki ko eni, talu pē mei heʻene valevale ʻo aʻu eni ki heʻene taʻu 37. Naʻa ne ʻilo pē, naʻa ne ʻilo pē ʻoku ʻi ai ʻa e tokotaha ʻoku tokoni mai kiate ia. Kaveinga malanga, sio ki he tumutumu ʻi moʻunga. ʻOfa ʻa e ʻOtua. Ke tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga. Ko e moʻui ʻa e talavou ko eni, naʻa ne sio pē ʻo ʻilo. ʻIkai ke lava ia ʻo lea, naʻe lava pē ʻo fononga, lava pē ʻo ʻalu. Hangē ko e talanoa ko ia ki heʻene tōʻonga moʻui, mo hono talēniti, pea mo e mafai naʻa ne ʻi ai, lava tā ʻo maheni, pea mo lava e mīsiki. ʻA ia naʻe sio loto pē ʻa e tokotaha ko eni ʻi he tumutumu ʻi moʻunga. Ne ʻilo ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻAho kotoa pē ko ʻene mamata ko ia naʻe fai, ʻene sio pē ki he fofonga ʻo ʻene tamai. Pea mo e faʻahinga ʻofa, mo e faʻahinga laumālie, fai ʻaki ʻa e tauhi. ʻAho kotoa pē ʻoku ne sio ki he fofonga ʻo ʻene faʻē. Ke teuteu ʻene meʻatokoni. Teuteu hono teunga. Teuteu ʻa hono loto fale. ʻAho kotoa pē naʻa ne sio ki he tumutumu ʻi moʻunga ʻa e ʻofa ʻa e fanga tokoua, fanga tuofāfine, fanga ʻaniti, kaeʻumaʻā kinautolu kotoa pē naʻe ʻalu. ʻAho kotoa pē naʻa ne sio. ʻI he taimi ʻoku fou atu ai ʻa e faifekau, pe ko e sētuata, pe ko e kāingalotu, naʻa ne sio ʻo ʻilo ʻi he tumutumu ʻi moʻunga ko ia ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē pē kinautolu faingataʻaʻia ʻi he ngaahi loto fale, ʻi he ngaahi falemahaki, ʻi he ngaahi pilīsone, ʻoku nau faingataʻaʻia, ka ʻoku nau vivili pē ʻi heʻenau sio ke ʻilo ʻa e fofonga ko ia, ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe he fatu Saame, ke tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga. Haʻu mei fē hoku tokoni? Talamai ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova. Tokoni ʻoku meia Sihova. Ko e ngāue ʻoku tau fai, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, ngaahi uaifi, ngaahi husepāniti, ʻi he faingataʻa pē ʻetau ngaahi loto fale, ʻoku nau sio ke ʻilo, tokoniʻi kinautolu ʻe Sihova. Ko e lea, ko e talanoa, ko e ala, ko e tokoni, ʻoku nau mamata ai pē ki he fofonga ʻofa ko ia ʻo e ʻOtua. Talanoa ko eni ki he, talamai ʻe Peniulu, 200 miliona ʻa e fānau naʻa nau fou mai ʻi he founga tatau, fou mai ai ʻa Vaiʻomoʻunga. Naʻa nau fāʻeleʻi pē, hoko ki ai ʻa e faingataʻa ʻa e sino. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e tāpuaki fakamulimuli ia kiate kitautolu. ʻI he funga e tāpuaki ko ia, ʻoku tokoni ai e kau mataotao mo e kau poto ko ia ʻi he malaʻe ʻo e fai fakamoʻui. Kau toketā mo e kau fakatotolo, kau saienisi, ke nau lava fekumi ki ha founga ʻe lava ke solova ai ʻa e faingataʻa. Koeʻuhi ka lava ke sio ʻa kinautolu faingataʻaʻia ka maʻu ʻa e faingamālie ʻo e moʻui, ke ʻilo e ʻofa ʻa e ʻOtua. He ko honau tāpuaki. Ka loto ʻo fai mate e faifekau, ʻo mau ʻa ma fetongitongi pē ʻa e tau ʻo e foha ko ē. ʻO haʻu au ki he ngaahi maʻunga Kelesi, kae nofo e fineʻeiki ʻo fai ʻa e tauhi. Kapau ʻi ai ha faingamālie, tokoni mai e fānau, pe ko e fāmili, ka ʻi ai faingamālie kiate kimaua. Kau ma tokanga, peseti ʻe 100, ki he moʻui ko ia ʻa e tamaioʻeiki ko ia. Ka loto ko ia ne fai ʻe he faʻē tauhi ko ia ʻo Vaiʻomoʻunga. ʻOku fakaʻamu ke u fai e ngāue kotoa pē tatau ʻeku tokanga ki Vaiʻomoʻunga mo ʻeku tokanga ki he ngāue ʻa e siasi. Ke teuteu ʻa Vaiʻomoʻunga ke tatau pē mo ʻeku tokanga ke teuteu hoku fatongia hoa e faifekau ki he siasi. Ko e tāpuaki. Tāpuaki ki he loto fale ʻo e fāmili. Ka fanongo ki he teokālafi ʻo Vaiʻomoʻunga, naʻa ne hoko ko e sea ʻi he ngaahi kātoanga. Tau mamata pē ʻi he ngaahi ʻata ko ia ʻo e ʻOtua. ʻO tau vakai ai ko e tangata naʻe fotu malimali, teunga fakaʻofoʻofa, taimi ʻoku sea ai ʻi he ngaahi kātoanga. Ko e fakamatala ko e potu siasi ʻe fā, misinale ʻe fā, naʻe sea ai ʻa e talavou. Lahi ange ʻene sea ʻia tautolu ko eni ʻoku tau moʻui. ʻEne tokoni e ngaahi misinale, ngaahi tuku moʻui ʻa e ngaahi potu siasi. Naʻa mo mautolu kau faifekau, mau teʻeki ke mau sea mautolu ha kātoanga ʻo hangē ko Vaiʻomoʻunga. Ka naʻe sio pē ʻa Vaiʻomoʻunga ʻo ʻilo ʻi he tumutumu ʻi muʻa. Ko e fetaulakiʻanga ia, fetaulakiʻanga ia ʻo e hauhau fano ko ia ʻo e ʻatimosifia, pea mo e māmani ko ia ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku toka ia e matavai ko ia ʻo tafe hifo, ʻo hangē ko ia ko e hahau ʻo e ʻamoni. ʻOku lea ki ai e Saame 132. Ko ʻetau vakai ko ē ki he ngaahi tumutumu ʻi muʻa, ʻoku ʻi ai e toka ai e sino maʻa ʻa Sinisini Fuafua. Ko e vai tokonaki ʻa e ʻOtua, ʻo ʻikai ke fakatafe hifo ke ʻinasi ai kinautolu nofo ʻi he talalaumoʻui. ʻOku ou tui naʻe pehē ʻa e sio mo e mamata ʻa kinautolu naʻe fokotuʻu e kiʻi hingoa lelei ko eni. Tau talamai ko e tangata, ko e vai moʻunga ko Saione. Ko e ngaahi potu moʻunga heni, fakamāʻopoʻopo ki ai ʻemau kau ngaahi kalasi ʻaho ko ia ʻa Tuiga Papai, ʻi he moʻunga Saione, moʻunga Sainai, moʻunga Heamoni, ʻoku ʻi ai pea mo e moʻunga ʻŌlive. Pea ko e kiʻi moʻunga fakaʻosi naʻe fakahingoa ʻaki e konga talavou, ko e moʻunga Kalevale. Ko e moʻunga Kalevale. Ko ʻetau sio ke mamata ki ai. Ko ia ko ē naʻe ʻi he moʻunga ko eni. Naʻa ne ʻinasi ʻi he faingataʻa fakaesino, fakaʻatamai, fakalaumālie. ʻI he pehē fau ʻa e ngāue ko ia ʻi māmani. Ke mole ʻa e ʻamanaki, mole ʻa e tauʻatāina, mole ʻa e fiefia. Koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ngaahi fili ʻa e tēvolo ʻi heʻetau moʻui. Ka naʻe kātekina, kātekina pē ʻEiki ke fua hono kolosi, ke aʻu ki he moʻunga ko ia, ke tau mamata ki ai, ke tau ʻilo ai ʻa e vai moʻui. Ko e vai ʻo e moʻunga, ko e vai ʻoku ifo ki he inu ʻa e tangata mo e fefine, kapau ʻoku tui mo ʻapasia ki he ʻOtua. Taha e talaloto naʻe fai ʻe he faifekau ʻAtonaisa, fakatauʻatāina kimaua ʻi he vai ʻo e moʻunga. ʻI he taʻu eni, matuʻu ai he ʻao ʻo e konifelenisi ke fai ʻema talaloto, ikuna mo e fatu ia. Naʻe ʻikai ke ʻalu toko taha pē. Ka ko eni, tui pē ʻe fononga mo Mele he konifelenisi ke fai ai ʻa ʻena talaloto. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ke maʻu tāpuaki fou mai he tamaioʻeiki. Taimi lahi foki ʻetau mamahi koeʻuhi ko e māvae. Ka moʻoni pē ko e māvae, pekia, ʻikai toe fakafoki mai. Tau tuʻu ai ʻetau ʻamanaki pea mo ʻetau tui ki he ʻapi kuo teu ʻe he ʻOtua maʻatautolu. He ko ʻetau fou mai, ʻetau fou ki he tumutumu moʻunga. Teu ʻe he ʻOtua mo e tangata mo e fefine ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua. Tau fakafetaʻi. ʻE ʻi ai e talaloto fou mai he loto fale ʻo e faifekau, pea ko e ikuna ʻa ʻene fononga. ʻE ʻi ai e ngaahi faingamālie ʻe tau mamata ai ki he faʻahinga ʻofa pehē fakaetamai mo fakaefaʻē ʻoku fai ʻi he loto fale ko ia ʻo e fāmili. ʻI Fisi, ʻi Suva, ʻi ai e ongo ʻapi ʻe ua ai ʻoku tānaki ki ai e fānau ʻoku liʻaki he veʻehala ʻi he ngaahi falemahaki ke fai ai siʻonau tauhi. Saint Christopher, kau Mātilikusi. Ko e pole kiate kitautolu, kāinga, ke ʻoua muʻa naʻa tau liʻaki, koeʻuhi kuo hoko ha faingataʻa ʻi hotau loto fale. Pea tau liʻaki, pea hoko e fānau liʻekina nautolu, ʻave ki he ngaahi ʻapi paea. Pea tau hangē ko e faʻahinga ʻofa fakapalovidenisi naʻe fai ʻe he tamai mo e faʻē ko eni, foha ko eni. Naʻe ʻikai ke liʻaki, naʻa na fao fua. Na fua ia. Taki, fakahinohino ʻi he moʻunga ko ia. Maʻu ai ʻa e moʻui ʻoku taʻengata. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e faingamālie ʻoku tau maʻu, ʻetau fakamoʻoni ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e pole kiate kitautolu kāinga, tau sio fakamamaʻu ki he tumutumu moʻunga, he ʻoku ʻi ai pē vai ʻo e moʻunga. Vai ola ko ia. Moʻui ai koe, moʻui ai au. ʻI hoʻo tui, mo ʻapasia. Ko e foaki ʻo e moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻave kitautolu ke ʻunu ʻa talemaka, fakahinohino kiate kitautolu ʻa e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. He naʻe ʻofa pē ʻOtua ki māmani, foaki hono ʻAlo tofu pē naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai kiate ia, ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Folofola ia mei he fakakakato ʻaki ʻetau malanga fakamāvae pea mo e foha ko eni, Sefalaia Moʻunga, hono 535 himi, 535, mou kātaki ʻo meʻa ke tau himi. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatae, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa e ʻofa na. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au, ʻo taki ki he matavai moʻui, ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu, pea u mātā ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. Pea ka ʻiloange te u sioʻa ʻa Sīsū tonu ʻo femātaaki, te u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, maokupu, ivi lahi e ʻofa hulu. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he houʻeiki. Toka pē vai ʻo moʻunga ʻi ho tokaʻanga. Tuku ke u fakafofonga e kiʻi fakamālō ni ʻo e ʻaho ko ē. Holo pē hoʻo meʻaʻofa, tuku ke u fakafofonga e fakamālō ʻa e fāmili. Fakamālō atu, tangataʻeiki faifekau. Kae ʻumaʻā e kau faifekau. Koloaʻia ʻa e fale mamahi ʻi he malanga kuo fai he pongipongi ko ē. Koloaʻia ʻa e fāmili, ʻumaʻā e kau fanongo, kāinga ʻofa mai, ʻofa kotoa pē. Teʻeki ai kakato e ngaahi fatongia, ʻoku ou fakamālō atu ki he kāinga ʻofa mai kotoa pē. Tau ō muʻa ki faʻitoka, ʻi he fakakakato hotau ngaahi fatongia. Kae toki fakakakato ai e ngaahi toenga ʻo e ngaahi fakamālō ʻoku toe ke fai. Ko ia e fakamālō ʻoku te fakafofonga atu ʻi he loto fakaʻapaʻapa moʻoni. Leveleva e fakaʻapaʻapa, tuʻa ʻofa atu. Ko e kala ko e. ʻIo. Ko e fala kelekele ia. ʻIo, fola pē ʻo e fola. Fola pē ke, ka toki fola ia no hili ko e kiʻi tupa. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, Ko e taʻataʻa ne tafea ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, Ko e taʻataʻa ne tafea ko e ivi ʻo e Lami. Naʻa nau maʻuloto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Nau molomolo muivaʻe ki honau takimuʻa. Naʻa nau maʻuloto fua pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Nau molomolo muivaʻe ki honau takimuʻa. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ke maʻu ʻa e puleʻanga. Tau fakamālō ki he ʻEiki, he tofa hotau hala, ʻo fou he ʻū mamahi ke maʻu ʻa e puleʻanga. Ko e tangata kuo fanau ʻi he fefine, ʻoku fuanounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi ʻo hangē ha fisi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻumaʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu. Pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala, kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua. ʻE ʻOtua māʻoniʻoni ange fau, ʻoua. ʻE ʻEiki Māfimafi, ʻoua. ʻE Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻoua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻi homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau houa fakamui, koeʻuhi ko ha mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e laumālie siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu ʻi he ʻilo pau. Ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni, ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Toi, hili eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻIo, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua ʻaloʻofa, ko e Tamai ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ko e toetuʻu mo e moʻui, pea ka tui ʻe ʻatā ki ai, te ne moʻui neongo ʻene pekia. Pea ko ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate ia, ʻe ʻikai te ne mate taʻengata. ʻOku mau fakataufolofola atu, ʻe Tamai, ʻo kole ke ke fokotuʻu kimautolu mei he mate ʻo e angahala ki he moʻui ʻo e māʻoniʻoni. Koeʻuhi ka mau ka hiki ʻi he moʻui ni, ke mau mālōlō ʻi heʻene ʻAfio. Pea ka hoko ʻa e ʻaho fakamui mo e toetuʻu lahi, ke hōifua ho finangalo ʻiate kimautolu, ka mau maʻu ʻa e tāpuaki ʻa ho ʻAlo pele, ʻa ia te ne ʻomi kiate kinautolu ʻoku ʻofa mo ʻapasia ki he ʻAfiona, ʻo pehē, ʻOmi kimoutolu ʻa e faʻahinga kuo fakamonūʻia ʻe heʻeku Tamai, ʻo mou hoko ki he puleʻanga kuo tokateuteu moʻomoutolu talu e tanupou ʻo māmani. ʻOfa mai, ʻe ʻEiki ko ʻemau Tamai manavaʻofa, ʻo ʻomi ʻa e meʻa ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko homau Fakalaloa mo homau Huhuʻi. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē ia, taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. e kau tōtō mai ʻoku lahi e kau faifekau. ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he houʻeiki. Fakatapu atu Mafi. Kae ʻumaʻā kakava tapu ʻo Liukava mo Haʻa Matāpule. Fakatulou atu faʻē. Talangataʻa ʻiate au ʻo Faikituʻu. Tuku muʻa ke u fakafofonga e fakamālō ʻo e ʻaho ko eni. Tulou ki he heilala fuʻu tahi ʻa e kau pekia ʻoku ta toka ʻi he faʻitoka ni. Ke fakafofonga e fakamālō he ʻaho ko eni. Fakamālō atu kau taulaʻeiki. Kāinga ʻofa mai hono kotoa pē, kotoa pē. Fakamālō atu Mafi Toutuʻehau. Kāinga mei he Funga Faʻatoto. Fakamālō atu Faingaʻa. Kae ʻumaʻā e kāinga mei he Uasilaʻa. Fakamālō atu ki he setuata. Kalatapu. Mo e kāinga mei he siasi ko e Melino. Ko e kakato ʻa e fatongia. Kuo toka ʻa e pekia ʻi hono fale. Kuo hangē ʻa e fale mamahi ha fonua ʻoku tuʻu ʻi ha funga moʻunga. Hopo hake hono laʻā, māmangia e potu kotoa. Kau taulaʻeiki. Talu e hoko ʻa e ʻapisia ni mo hoʻomou toutuʻa ʻa e loto fale mamahi ke fai homau fakanonga, homau fakafiemālie. Ko e loa kuo tolona. Tahi naʻe hou kuo nonga. Loto fale naʻe kaupōʻuli kuo hoʻatā mālie. Makatuʻunga nai ʻi he hā? Makatuʻunga pē ʻi hoʻomou kau. Kakato ʻa e fatongia. Toka Vaimoʻonga. Siale hono fale kelekele ʻi he nonga mo e fiemālie. Ko ia e fakamālō ʻoku te fakafofonga atu. ʻAtunaisa Siale. Mamea Siale. ʻA e fahu mo e fāmili mamahi hono kotoa. ʻA e fakamālō. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei fakafoki atu ʻa e ngaahi ongosia. Tau ʻinasi kotoa ia. Ko ia e fakamālō ʻoku te fakafofonga atu. ʻOfa lahi atu ki he tokotaha kotoa pē. Leveleva e fakahohaʻa. ʻOtua mālō. Mālō, mālō. Lahi mai pē ki he tama ko ē.